teil on olemas selle jaoks sellised asjad nagu seda on tulirelvad. Sa oled õige koha peal, näed. Mees on juba valmis. Võt, näed. Ja siit sa saad võidelda. Nii palju võitle, kas tahad. Mul on tulirelvale moona pole niimoodi, et ma hakkan siin täiega paugutama. Sa saab viskada relvaga neid. Jah. Sa pole siis missioone teinud, missioonidest muidu saaks, jah. Ma olen teinud missioone, ma pole mitte ühtegi korda padrunit pole pakutud. Ja kui on, siis on shotguni selle kohaselt pakutud. Mis see heldi number on, vaatame, kas saab teha? See 762 on mul. 762, see vajab. Gun power, bullet casing ja bullet tip. Vaata, what the fuck? No, kdieto? Ja armi oma tuleb juba. Kuidas, kell 10 tulevad või? Jaa. Kura, võtsin 12. Tere tulemast. Kuradi, nokitakse pooleks, sest siin. Ole mingi taakone asjad tulevad või? Mul tuli mingi kuradi 10 kuradi raisakotast. Jaa, jama, mis taevast toimub? Kuule, need on vaat, mis nad tuleb! Linnud! Ma ei saa neid nii kaugelt lasta, aga nii kaugel minu jaoks. Ole, neid on nii palju või? Ühe sain maha. Siis teie lõksud ei toimi seal. Ei, nad üles seal omul nüüd toimub. Linnude rünnak. Väga huvitav jänedest. No mina sain, mõned linnud sain ikka maha mingi kolm tükki mul. Palju olin maha? No mis sa siin vehid? Mis sa hitrid ka? Lõhud meie kuradi seda peal ehitist, aga sa oled jobu või? Eks sa oled kõrda peal? Ei kõrda meie töötab. Miks uks lahti on? No tegi. Siis sa saavad. Linde rohkem ei tule või? Ei, nüüd praegu ei tule. Ma olen tähetud, et ei tule, nüüd on nii süütud. Aga see buss hea töötab seal või see vastas seda juba? Ma vaatan siia, mis siin toimub. See on põledagi. See tulistab kuhugi sinna. Särine on hea, särine töötab. Ma tulistada seal, ma vaatan nüüd siia juba. Kuule teiselt poolt. Kipavad alla seal. Nad ei saa seal. Kui hea. Kus see tõukaja on? Tõukad on seal, aga nad ei ole nii palju nii kaugele jõudnud. Selleks, et nad peaksid sinna maali jõudma, selleks nad peaksid tee läbi käima. Mis kas need tõukad jõudnud algupidust poole saama? Kõik, mis on seal pool ust naab, seda tappa sina. Mis on siin pool ust, jätta mulle. Kuule, meil on... See päris hästi töötab. Ma olen päris rahul sellega. Siia hõlmi. Reisor jõudis ka punti. Jah. Ma panin sulle 14 kuuli tegema seal aparaadis, kui sul puudu tuleb, siis sealt saad. Kui 13 ei palju sealt tuleb sulle. Kas see põlema läks või? Ma viskasin nad. Liga palju tehed hunnikud. Ma peaks ka võtma neid kuradi. Neid asju, mis... Kui mul juba level tuleb, see on väga hea. Lasin puruks kogemata selle. Ma pean panema tugevdama ära, okei. Ma lasen püssiga. Nad on seal all, vaata, lõhuvad seda posti, kus see sädeme posti raisab.
läks lennu. Poolt tulevu. Ma arvan, et nüüd on probleem selles, et nad lõhkusid selle ära. Oot, ma vaatan, ma andan kähku puitu, ma parandan selle ära. Nad näevad, et see tee lõppes ära ja võibolla nad siis ei tule. Ja kuidas sa sinna saad, et sa surma ei saa? Need on level täis saan. Ja ma saan aru sellest ka. Aga tulevad. Kuule, me pole partis keegi, me ei saa party experience. Jõutama kutsunud, et käbe partisse. Vajutage iie, võtke partisse. Reisorvut aga vastu. Iie vajuta pluss tähte party peal. Siis jääb rohkem XP-d või? Siis kõik saavad experience'i, mis kes nagu... Üks kõik, kes asel ka. Ja sa ikkide veel. Nii, ma lähen nüüd siia alla parandama. Enam ei ole, või? On. Päris palju ikka neid taimu. Meie need kuidagi kiirutajad ka huvitav neid tapavad. Kohas võtus, mis näha siin. Nägi, võttis küll kinni sõrakas. Päris hästi on XP-d vaatas, järgmine level saab kohe varsti. Jah. Naab võtab kõik, mis on seal pool, ma võtan kõik, mis on siin pool, siis on nagu organiseeritud. Sain koti, võtti sain oma padrunest tagasi, see on küll hea. Tahtsid peksta seda, nägid ju tahavad seda sarakaisa peksta. Päris kaval on, et see on pidi. Aga mingi tropp on seal näiteks seal trepi peal. On ära lõhkunud sealt vahelt, näed selle kõdi posti. Taina karireis. Oi, ikka veel tuleb teid, aga kui palju teid tuleb. Tuleb päris oma jagu, jah? See on ikka julmuris. Tõme, et järgmine öö läheb ka hulluks kätte reis. Kuulipild oli teba olema, jah? Lõhuvad seda seal, kuradi minu seda perse vesti. Ma just aru, kas need turretid töötavad. Need ei lahe nii kaugele. Ma mõtlen, et turretid on nagu vale koha peal. Ei, noh, selles mõttes, et
me ju vaatame naabiga, et nad siit põhimõtteliselt edasi ei saaks. Ja kui saavad, siis me võtame järgmise jõnksu. See on nii ehitatud, et me saame samm-sammult. Maks seda kuuli otsasse. Mida te lõhute seda posti, see on kõrvod? Teissugust. Ma tõen, kui liiga hull on kolmada rünnaku kohta nii palju zombisi. Siin on ikka, jah, lõpmatsest enne meidid. Halv välja, seda on ringi joosta küll ida. Oi, bled, kukkuski alla mu post, raisad. Järgne kordi kujut üldse ette, mis saab. Jaa, ma ei tea, mis kordi auto ma nüüd siin olema pean. Mine tekki veel tuleb. Aitab. See on natuke hulluks mindud, ma tunnen, et see on nagu mängu viga. Ei saa olla kuidagi niimoodi, et nagu jääbki tulema. Jah. See ei ole enam huvitav lihtsalt. See küll kerge huvi on nagu äge. Kuule, kas see üldse töötab, kui meil tiivikud seal? Näete üldse või? Alar. Ei näe. Hoian praegu neistin. Ma tüüsti taha sinna minna väga tiivikute juurde. No kedagi ei ole seal selle põrastust, jah. Ai, raist piiritel. Selle posti ka... Aa, te lõhkusite mul selle posti ka ära. Ai teid perverte. Ja nüüd nad hakkavad lõhkuma nagu erinevaid poste järjest. Nii lihtne see asi siin. Põhimõtteliselt tiivikud ei toimi. Ei toimi või? No ma ei tea, jälle jääb palju pauku tahavad seal. Ma ei tea, mingi vana lihtsalt jooksevad läbi seal. Ma väga tämmi seal. Elektri üldse töötab enam. Ja tiivikud toimi. Nad lõhuvad ära seda kuramud asja. See on nagu ikka kõvasti rohkem ei ole see väike kogus, nagu sa Kristjan arvas, see on ikka mina ei tea. No me võime vähemaks võtta järgmine kord, et võtame... Paneme 12.6 peale. Kus sa siia üles sai liiga? Nii, ma tüks selle otsa vaata nagu kuidagi. Jaa, see on kaval meil, jah. Parad kaval. Nii palju on teid. See on nagu mingi pomme, ei ole või? Mitte nagu pomme, vaid nagu... See zombimäng on ikka väga raske. Seven teid... See üks on üleval. Üks läks üles sinna. Aa, ta ronis üles. Üks
ronivad kuidagi nagu üksteise otsa ja siis üks saab ülesse vaata. Näed, jälle näe. 23 kuuli veel, see on uue roundi järgi. Inimesed vaata ronivad üksteise lõlgadele ja... Noh, vaid nii, läheb ära ka väed. Iga tuulad vaatad, iga poolt tuleb peale. Leved on ka jumala palju tulnud vahepeal juba. Need kolm või mitte vähemalt juba. Kõige muidugi serveri kotti ka tõmmata ja siis ma panen kõrdi ühe zombi ja lõpetame selle kulli ära. Mul aga peab vaikselt kahju meie ehitiste koha peal. No see on mõte mõeldud survival Kristjan, ma selles mõttes saan ju aru. Just viimased äkki. Ei tea, et maja all on ka veel, et miljard. Aa, mind võeti maha, koos selle kuramuse. Oh shit. Ei, tuleb veel, tuleb veel. Midagi lagunes ära. Lagunes ära, jah. Hunt ja see, mis... Ja muud said kuulid otsa, see on huvitav mõte. See lähe ära. Raami ulatun näpuga vaju. Läheb mingi puidu peale ka järvi hakkab puitu peksma. Ma saan siit üles. Ei, hüppa võtka alla, raisk. No, ehita sina mingi poss. Ma ei saa siia praegu midagi ehita. No, miks sa ei või hüppata sinna? Ma ei saa. Ah, staminat ei olnud või midagi. Ei, ta pole selles, et sul on mingi vigastus või sellepärast ei hüppa. Vaata jala vigastus. Üli vähe. Ah, sain leveli kõrve. Kui nüüd võib surma saada. No, tapki mida ära. Ma olen siia eemale natuke. Ehk küll otsa saa siin, seda see on jubedus. Huh, sain sulle. Mii, kui neli levelit oled vähemalt saanud juba. See hääl vaata. Rahulik hääl. Need on viimased zombid, ma arvan. Kule, need on siin ikka mingi 50 tükki peale. Spawn on peed ja kuhu ma tekkisin? Kuhu ma tekkisin? Mis kuram? Kus sul oli see? Väga vist ei tule ära. Kus sul oli see voodi? Aga nüüd on mõelda. Tavalised zombid kõik, nüüd on selle säravate silmadega enam. Ja enam ei saa nii palju üks peed tõvata. Kes sa teed, mis? Tapan ennast ära, sest ma olen ju nii kaugele tekkisin. Sul oli nii... Mul oli vales kohas peed, ma jätsin siia maha, no täitsa loll. Tule ammusta mind, tule ammusta. Tohi oma peede maha jätta, siis unustan ära. Nii, nüüd on 400 meetrit kodun. Mis keldis ära lõppes? Kell üks lõppes rünnak ära, no? Iga valgeks läks. Siis kui valgeks läks, mida see läks? Kell üks läkski valgeks vist, jah? Jumal, täna... Seal ei ole majast. Valgus tuli, jah. Majast pole midagi alles enam. Valgus ajal... Või see valgus on aega on vähem, see on hea. Kas see rohkem tähem? Ikka sai mu kett. Vähemalt nüüd valgeks läheb, siis need ei ole nii tugevad ka enam. Et ei ole sära silmad enam. Majati järgi. Ei, no maja näeb pole jõudnud, aga see tee on lihtsalt nagu rammus. Üks tuleb seal paksuta. Staminat ei ole. Muidugi ei ole staminat, of course. Paned oma stamina, ma ei saa.
ja korralik lammutustöö on käinud, ütleme nii, et 7 päeva jälle tegemist. Ongi rünnaks, siis 7 päeva tuleb uuesti ehitada. Rünnaks, siis 7 päeva ehitad. Nüüd tõmbame natuke seda, ma arvan, neid zombi siin maha siin, et ei pane nii, et on kuradi. Või jube reisk. Tõmbame poole peale, ma arvan. Aga tiivikud töötavad, need töötavad tühja siin kogu aeg. Sama õhu jaoks. Teid ka need tiivikud, nagu mitte sittagi neile tegelikult. Ma te ei jõudnud neile tiivikute, nii ma arvan. Ei jõudsin, ma meelitsin teru klubi sinna, nüüd lihtsalt jooksid läbi, et tänasid küll, aga ma ei tea, väga nagu teid midagi. Jooksin seal ümber maja edasi tagasi kohe. Kirjakud ei töötanud. Lenda või siin kuskil. Majas kinni võibolla. Tead üles. Kuleb majas. Elast olla. Okei, okay, sellest me saime aru, et need, meil on vaja sementi, seda on ikkagi vaja. Et kui need oleks sementist olnud, see tähendab 4 korda tugevamad, siis nad poleks neid poste läbi saanud. Kõrrat, aga päris reits see oli, ma sain 6 levelit. Jaa. Mis on see vähemalt, mida 4 või 5 ikka sai? Jaa, ma saan 3 poine ja ma ei tea palju minule päris. Aga selles mõttes, et süsteem töötas, ütleme nii, et süsteem töötas lihtsalt struktuurid ei pidanud vastu. Ja kuul oli vähe. Muidu meie kalkulatsioonid olid okei, ma arvan. Kuul oli, ma lasin ka 150 ära. Turetid oleks ka lähemal olema ikka. Seda ma olen. Liiga kaugel olid turetid. Jaa. Me peame panema juurde. Tiivikud on seal ka mõtetud, need võib nahku visata, et see ei ütse midagi. Kõige tähtsam on see, et õnneks meie turretid jäid ellu mõlemad. Võt, see on hea. Jäi teine ka ellu, vist on nii. Et see on turretid ju kõige kallimad, no, selles mõttes, et need elektrisüsteemid saab uued teha, need, aga turret on ju kallis värk. Kõigil on kuulibildarid vaja ja 500 000 kuuli. Noh, väike põnevus peab olema, et aga jah, huvitav. Jah. See oli huvitav, need linnud tulid, jah? Oi, need linnud olid ikka retsid, nad panid siukest poisonid seal. Mille ma arvan mitu korda hiilima ennast. Aga need elektrisüsteemid jäid siin püsti, mis on tore iseenesest. Aga see on muidugi huvitav, mulle nagu meeldis, et vaata, kuidas nad lammutavad neid asju. Ronivad üksteise peale, teevad mingisugused trikkeräisk. Ma ütlenki, praegu tuli vähe, neid oleks veel rohkem tulnud, neid siis oleks, ma arvan, nad lihtsalt oleks üles välja roninud, juba nad hüppasid nii räiget üksteise peale. Jaa. Ma isegi trepiladus kaotasid ära, kui nad pervod. Ma ei tea, nad lammutasid igal pool, ma lasin küll neid, aga ei juba lasta. No teine asi on see ka, et ma ise kujutan ette, kui palju ma ise puruks lasin oma sellega, shotgunniga. 9 ise põhid pärast osa puruks, jah? Aga see töötas väga hästi, et sealt nad ei saanud, see pikk hüppe, sealt nad ei saanud. Mis perk see on, mis seda söömist ja joomist nagu vähemaks teeb? No? On olemas küll sõike, aga ma ei tea. Iron cut või? Jah, vist jah. See on... Jah, esimene 5%. Või uus puud on vaatab süsitamist. 5% vähem.
No mul on siin mängu 4 tunniga on läinud 100 sööki maha või?